Sam 4-na, panpih ngenna, nitaklam thumna. Ka diktatna Pathian aw, ka hon sap chiangin hon dawngin, ka mangbat chiangin nang na hon hih na vak zel a. Ka tungah zahngai inla, ka thumna hon ngaihkhiatsak in. Mihing tate aw, ka thupina bangtan ahia zahlakna a na suahsak ding uh? Bangtan ahia thil bangmah lou na thupisak ua, zuau thu na zon ding uh? Toupa Pathian limsak mi amah adingin a koih tuam chih thei zaw un, amah ka sep peuhmah chiangin Toupan a hon ngaikhe ding hi. Kihta unla, thil hihkhial kei un. Na lupna tung uah na lungtang un ngaihtuah unla, dai sipsip un. Diktatna kithoihna lan unla, Toupa gingta un. Hoihna himhim kuan ahia hon musak ding chih chite tampi a om uhi. Toupa, nang mahmahin na mel vakin hon sun vakin. A buh leh a uain uh a hong khan chiang a, a kipahna sang ua, a kipahna thupi zaw ka lungtang ah na omsak hi. Khamuang takin ka lum ding a, ka ihmu ding hi. Toupa, nang mahmahin, nang mahmah na hi, kei kia a leng bit taka hon omsak gige.